Selle nädala Pealtnägija uurib, kes on Popa ja Jalniis ning mis on Panama pakett. Need on väljamaalased, kes on aidanud vaikselt likvideerida ligi 500 raskustes Eesti ettevõtted. Kuu aja pärast on siis registriga teil muutused tehtud, juhatused välismaalased, ärinimi uud teie nagu mängust välja. Kes on nende taga tegelikult? On need inimesed pettised või äridžungli sanitarid? Mõtleme koos kolmapäeval kell 20:05 Pealtnägijas.